Shalom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina perpulungen kekelengen Tuhan. Secara khusus man bandu kerina serayan-serayan Tuhan, sebelang-belang Klasis Kuala Langkat i japa pe kam ringan, sope si benaken sermon khotbah Minggu tanggal 7 Maret 2021 enda, mari si pebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami, si tandai kami arah Yesus Kristus Penebus kami, kami ngataken bujur man bandu erkiteken keleng ate Tuhan si pejumpaken kami i bas sermon khotbah Minggu secara virtual enda. Ajarindu dage kami si kentisik nari ngorati katandu, segelah arah sermon enda reh tangkasna pengakan kami kerna sura-surandu, Tuhan. Arah Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Serayan-serayan Tuhan, bahan khotbahta i bas minggu enda erpalasken Keluaren 20 ayat 1 seh 11, e me kap kerna 10 pedah Dibata. Ngerana Dibata janah enda me katana, "Aku kap Tuhan Dibatandu si maba kam ndarat i Mesir nari inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana ntah gambaren-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni, ntah pe si bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah pe ersembah ku je, sabap Aku kap Tuhan Dibatandu si percimburu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu, Kuukum ia ras anak-anakna seh ku kesusurenna si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu, seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sabap Aku Tuhan Dibatandu la banci la ngukum asa kai kalak si nalah gunaken gelarKu. Inget wari Sabat janah pebadiakenlah wari e. Nem wari arus kam erdahin guna ndahiken dahinndu, tapi wari si pepituken e me sada wari pengadi-ngadin si man persembahenken man bangKu saja. I bas wari e ise pe la banci erdahin. Kam, anak-anakndu, budak-budakndu, asuh-asuhenndu, bage pe kalak pertandang si ringan i bas negerindu. Sabap i bas nem wari Aku Tuhan enggo njadiken doni, langit, lawit ras kerina isina, tapi i bas wari si pepituken ngadi Aku. Em sabapna maka Kupasu-pasu wari Sabat, janah Kupebadiaken wari e." Seh i jenda kata Dibata. Serayan-serayan si dikelengi Tuhan, temata i bas minggu enda e me kap keleng ate man Dibata. Biasana, adi keleng ateta sekalak jelma, misalna anak-anakta ntah pe pasangen geluhta, nggit kita ngelakoken kai pe man bana. Aminna gia kita lit i bas situasi kesusahen, aminna lit gia i bas keguluten ntah pe si la memungkinken, kita tetap ngusahaken dingen enda la jadi sada halangen man banta guna tetap nehken kekelengen kempak ia. Sendalanen ras temata sekali enda tentu keleng ate si bage rupa ka nge min teridah nandangi Dibata. Erkawiten ras Minggu Pasio si peempatken enda ibabai kita ertekad tetap erkeleng ate man Dibata, amin gia i bas geluhta jumpa kita rusur paksa kesusahen, kesehen, ntah pe i bas paksa perbeben. E maka erlajar kita erkeleng ate man Dibata arah pedah Dibata man Israel i bas ogenta sekali enda. Serayan-serayan si nikelengi Tuhan, adi si pepayo 10 pedah Dibata enda, e me si harus ilakoken kalak Israel. Janah kepatuhenna enda nandangi pedah Dibata, tentu enda la terlepas perpulungen kekelengen Tuhan, sebab Dibata enggo leben erkeleng ate nandangi bangsa e. I ja Dibata enggo berinisiatif, Dibata bertindak ngelepasken bangsa Israel i bas tabanen Mesir nari. I bas Kejadin 3 ayat 7 alu tangkas ikataken i je maka Dibata enggo ngidah dingen megi kelsehen bangsana i perbudaken Mesir, e maka Tuhan turun tangan guna nelamatken bangsana, mpulahi bangsana i bas Mesir nari erkelang-kelangken si Musa. E maka secara umum, 10 pedah Dibata i bas ogenta sekali enda ibereken Dibata labo segelah bangsa Israel enda membalas keleng ate ras kiniulin si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Tapi enda me sada dalan, perentah e me dalan respon kalak Israel, pengataken bujur kalak Israel man Dibata, dingen tanda keleng atena man Dibata, ras tandana maka Israel enda enggo sikerajangen Dibata. Jadi perpulungen kekelengen ni Tuhan, serayan-serayan si nikelengi Tuhan, kai kaitenna enda ku bas tengah-tengah kegeluhenta? Arah kata Dibata enda situhuna pe ngingetken kita, bagi Israel, keleng ate Tuhan, keleng ate Dibata e pe enggo isehkenna man banta arah Yesus Kristus. Yesus me dalanta guna rembak ras Dibata. Yesus me dalanta maka kita igelari anak-anak Dibata, bangsa Dibata, Israel-Israel si mbaru, sikerajangen Dibata. Janah arah Jesus me kita banci ngantusi keleng ate Dibata si mbelin dingen serta ku tengah-tengah kegeluhenta alu mereken geluhna guna kiniulinta manusia. Adi kesahna pe iasamkenna guna kita perpulungen kekelengen Tuhan, gelah kita keterkelin i bas dosa-dosanta nari, e maka tek kita. Jesus pe ngasup mulahi kita i bas kerina perbebenta, i bas kerina kelsehen ras kesusahenta, terlebih-lebih i bas kita mpertahanken kinitekenta. E maka, pemasmur i bas invokasionta ndai ngingetken kita, segelah kita mindo penampat man Tuhan saja. Sebab menurut pengalaman pemasmur pe, enggo kutatap ku japa pe, ja nari nge rehna penampatku, nina pemasmur. Ku japa pe sidarami perpulungen kekelengen Tuhan, la lit si bagi Dibata i bas keleng atena nandangi kita, dingen la lit si bagi Dibata i bas kuasana nandangi kegeluhenta bage pe kerina isi doni enda. Jadi enda me palasna kita tek, maka Dibata tentu ngidah, Dibata megiken, dingen Dia pasti bertindak guna nelamatken kita i bas perbeben kegeluhenta. Asum kita mengangkat tangan kepada Tuhan, artina, o kuli, kita nare kempak Tuhan, Tuhan pasti turun tangan untuk menyelamatkan kita. Dage serayan-serayan si nikelengi Tuhan, enda me kinitekenta, janah kiniteken si bage rupa nge si erbahanca kita megegeh i bas ndalani kegeluhen enda. Si erbahanca kita la kote, si erbahanca pe kita la erngadi-ngadi ngataken bujur man Tuhan, alu tetap erkeleng ate man Tuhan. E makana iajuk kita arah temata sekali enda, sisehkenlah keleng ateta man Tuhan, sebab Dibata leben erkeleng ate man banta. Bukti kita erkeleng ate man Tuhan, serayan si nikelengi Tuhan teridah arah perentah-perentah si isehken Dibata man kalak Israel, si jadi gelementa pe i bas ndalani kegeluhen. Si pemena erlajar kita i bas ayat 3. Bukti keleng ateta teridah arah kita nembah man Dibata saja. Lanai kita erdua ukur, apalagi mencampur adukken kinitekenta perpulungen kekelengen Tuhan ras ikatan-ikatan ntah pe praktek-praktek okultisme ntah pe kuasa kegelapen. Si peduaken, erlajar kita i bas ayat si peempatken, maka bukti keleng ateta teridah, maka la kita erbahan gana-gana, erjimpuh ntah pe ersembah ku je. Ertina la banci gana-gana e gancihken Dibata e i bas kegeluhenta. E makana termasuk pe adi kita mindo make dingen tek nandangi tangkal, jimat, ntah pe benda-benda keramat, enda enggo termasuk perpulungen kekelengen Tuhan, kita mpersilahang kuasa Tuhan i bas kegeluhenta, termasuk kita nembah man baNa, ersukuten man benda-benda si bage rupa. Janah seterusna pe, kerna gana-gana enda, adi menurut pengkhotbah Charles Spurgeon ngatakenca maka, segala sesuatu menjadi berhala kalau hal itu menjauhkan kita dari Allah. Enda ngatakenca kai? Maka la terjeng benda-benda saja. Gana-gana enda, berhala enda termasuk pe kerinana si erbahanca kita ndauh ras Dibata. E maka apakah itu sinetronta bagi Moria, ya, bagi kam Moria kami, ntah pe gadgetta, ya, ntah pe teman-temanndu bagi anak kami si nguda denga, ya, si nguda-nguda, bagi hobinta, ntah pendahinta, enda kerina adi erbahanca kita erdauhna ras Tuhan, adi erbahanca la lit waktunta ersembah man Tuhan, enda ertina berhala dingen harus sitadingken si e. Harus sitadingken. E maka si peteluken perpulungen kekelengen ni Tuhan, erlajar kita i bas ayatna si pepituken. I ja bukti keleng atenta man Dibata teridah arah la kita makeken gelar Dibata guna tujun si jahat. Misalna, ersumpah kita i bas gelar Tuhan, tujunna guna kita nipu man kalak si deban. Ntah erbual kita nandangi kalak si deban alu kita ersumpah i bas gelar Tuhan. Enda enggo termasuk kita makeken gelar Tuhan i bas tujun si jahat, dingen enda la ngena bagi ate Tuhan. Tambah si e, sadar la sadar kita perpulungen kekelengen Tuhan, mungkin rusur sibelasken gelar Tuhan alu sia-sia, enda pe la ngena ate Tuhan. Misalna, asum kita rende, asum kita ertoto, memang Tuhan nge ninta e, tapi ukurta ntah kujah. Pe bage kin kujah, kuje. Ukurta kujah, kuje. Banci ka ku lipo manukta, banci ka ukurta ku kandang kambingta, ntah pe ku kandang lembuta, banci ka nge enda ku sawitta erkiteken paksa si ndodos, banci ka ku karetta erkiteken paksa nderes. Jadi, bicara Tuhan ninta pe i bas biberta, tapi la i bas pusuh si mbages nari, enda enggo termasuk kita menyia-nyiakan nama Tuhan, dingen enda pe salah sada si jahat i mata Tuhan. Seterusna, erlajar kita i bas ayatna si pewaluhken. Bukti kita erkeleng ate man Tuhan teridah i ja kita nginget wari Sabat dingen pebadiaken wari e. Tuhan erdahin nepa kerina si nasa lit i doni enda enem wari ndekahna. Dingen iserapkenna sada wari e mekap wari si pepituken, guna ia pekesahken dingen ipebadiakenna wari e. Ertina ngatakenca man banta pe bahwa kita harus, ya, tanda kehamatenta man Tuhan, kita enggo ibereken waktu enem wari guna erdahin. E maka kita pe harus i bas wari si pepituken mpebadiaken wari e alu kita ersembah man Tuhan. I bas kita ersembah man Tuhan e, i bas wari si pepituken, tandana kita bersyukur maka Tuhan enggo mereken kita gegeh, waktu, pendahin, bage pe ulih pendahinta. E makana bentuk kehamatenta harus isehken ka pe man Dibata perpulungen kekelengen Tuhan. E makana subuk kita ersembah man Tuhan i gereja ntah pe i rumah, erkite-kiteken situasi Covid enda la jadi sada halangen man banta, enda la jadi alasen man banta, tetap kita ersembah man Tuhan. Situasinta si uga pana pe, tetaplah bas wari si pepituken kita nehken kehamatenta man Tuhan, alu kita ersembah man Tuhan. Dua telu kalak gia pulung i bas gelar Tuhan, Tuhan hadir dingen masu-masu kita. Janah si terakhir perpulungen kekelengen Tuhan, bukti keleng ateta teridah arah si jadi ogenta i bas Matius, ngingetken kita bahwa keleng ate man Dibata harus sendalan ras keleng ate man temanta manusia. Sebab labo tuhu kita erkeleng ate man Dibata adi la kita erkeleng ate man manusia si idah kita. Sebab Dibata labo siidah, me bage kin ia. Jadi enda ngatakenca man banta, marilah sipebue keleng ate man sapih-sapihta manusia, tanda kita erkeleng ate man Tuhan. Tanda kita erkeleng ate man Tuhan. Jadi kasa kai gia ukur-ukurta si la mehuli selama enda nandangi sapih-sapihta manusia, entah kita rubat, erelem-elem, entah kita suka melihat temanta susah, entah susah melihat temanta senang, ya, enda kerina sitadingken perpulungen kekelengen Tuhan. Terlebih-lebih i bas situasinta si bagenda rupa, i tengah-tengah wabah virus corona enda, harus kita saling pegegehi sapih-sapihta, saling kita nampati, saling kita mendoakan, saling kita mendukung sada ras si debanna. Enda me tanda kita erkeleng ate man Tuhan. Dage perpulungen kekelengen Tuhan, mari dage sigargari pusuh perukurenta, enggo nge kita erkeleng ate man Tuhan alu cara si payo, si senturu bagi peraten Tuhan. Adi lenga, mari siperubahi perpulungen kekelengen Tuhan. Janah tetap siinget maka kalak si erkeleng ate man Tuhan, Dibata pe engkelengi ia. Dingen pasu-pasu Tuhan enda nina ndai bas Pustaka Si Badia, isehken Tuhan kempak meribu-ribu kesusurenta. Jadi enda me si jadi gegeh man banta. Tek kita Tuhan si masu-masu kita, si ngasup kita ndalani kegeluhen si dem alu perbeben enda. Sebab Ia penampatta, ku Ialah kita tetap erkeleng ate. Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Sampati dage kami makekenca i bas geluh kami segelah teridah biak si erkeleng ate man baNdu. Bage pe kerina serayanNdu si ngelai i bas minggu enda, Tuhan si masu-masu dingen si mpengasupsa. Gelah kepentaren si rehna i bas Kam nari, Tuhan, tetap jadi sikerajangen kami bas meritaken sura-sura Tuhan ku tengah-tengah perpulungen kami. Arah Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah, selamat melayani man banta kerina.